Другите има поезија. Лепа реч. Када веќе желиш да причаш, проговори. Ако смакваш да имаш нешто речи, събери се и молим те, покушай да кажеш корисне речи. У времену лудом, луде нису луде. Много напора до ситних циљева, од блата сунцем што живот поста, на крају прашина оста. Лепе речи треба да буде, да спаја љубе. Добре, нове, увек, никад доста.